Eski ou fer roti la? Wi. Li pe prepar roti la, la. Pou nou mem li pe prepare? Pou nou mem? Pou nou mem, wi. Mo demann twa, li pe prepar pou nou mem? Li pe prepar pou nou la. Wi. Filme sa la. Wi. Chili, chili. No chili, no chili. Only in the lamb. Ouais, in lamb chili. Chicken sa. Non, li deza kwi, li kwi, li kwi. Wi. Yeah, this one chili. Inn mete? Wi, li la. Wi, mete la. Wi, li la. Inn mete sa la. Brother. Brother. Non, mo pa demann li. Don't burn it too much. Only little. Don't, they don't grill it, don't grill it, but they don't burn it. They don't burn. Donk sa, se bon, lafer se ki li meri tou. Wi, wi. Sa se lamb sa. Sa, mo fer shawarma, non? Shawarma, shawarma. Thank you. Thank you. Pa pe gou? Lakel kiksoz la? Non, li kabri. Wi, zot kapav manze si zot le. Mo pa pe filme zot, mwa. Ale, ale, ale. Asize. Asize, pou aret vloge, lerla zot, mwa sanze zot. Azal, poz pou mwa. Ale, donn mwa pou mwa, donn mwa pou mwa. Donn mwa pou mwa. Mersi. Kouma to pe trouve? Bon? Very nice. And you? Apa Molly? I'm good. Twa, kouma to trouve? Bon, pa bon? Top. Subscribe, subscribe to the Techmate. Link in the description. Extra sa la. manze. Super, pa super? Is it good? Nice? You want us to No.